Kardom kar benglong pine video kulalo nongnang pje thang na address mate RG ke men na bang phi alang li men ke malin tisopi 2021 ang bong kolobang solang majan kelang mesinang lutum kelang men nai lo mate kolobang solang majan sinang lutum kelang penamin kang sam nai lo komen bosong to penap sinik ta totang te pinike alang li ki shooting ala majan mate video hai amen hai lang ik sinang totang ta video le start ik lo na malin tisopi alang li cepajan ala majan amen hai ke lai ken lo sumbi labang solang majan long nongnang pje thang nai tot na cepajan ik lo bipul terang pen long sokang thu labang solamajan 1 million plus view kelang bang doi elo labang solamajan long cepajan atun ge lahi khenlo malin tisopi miris rong hangpi honali tisopi lapen dengmir rong hangpi nangta chinia sonte labang solamajan long cepajan atun ge lahi khenlo malin tisopi prince ingleng lapen miris rong hangpi komaching aserjang labang solamjan long tame alang cepajan iglo labang solamjan long cepajan atum ke lai kenlo malin tisopi lapen prince ingleng singkreng amonjir labang solamjan long tame alang cepajan iglo labang solamjan long cepajan tum ke lai kenlo amen ge malin tisopi lapen borim dengjasu teron nale tu malin tisopi alamajan kelang pen kolobang so alamajan si kelang men nailo mati kelang pen kolobang so alamajan si matum nami kang samdun nailo alang li video nale tu komen bosong to kanam chini ta nale tu hanse channel besel pan sakap lang subscribe inon lapen like tap inon lapen komen bang teni video kelang si kang tanglo pur bang tu ho